Bu bikin sop buntut ya ibu. Ayo, untuk bahannya 2 kilo buntut sapi, ada wortel, kentang, bawang bombay, daun bawang, seledri, lada, pala, kayu manis, cengkeh, bawang merah, bawang putih. Di sini aku pakai 3 siung bawang merah, 7 siung bawang putih, 1 ruas jempol jahe. Kita ulek secara bersamaan sampai halus, kemudian kita tumis hingga harum. Masukkan cengkeh, kayu manis, lada, pala, semuanya dijadikan satu hingga aromatiknya tercium. Lanjut kita masukkan bawang bombay, kita tumis hingga harum. Setelah itu kita masukkan air. Oh iya, di sini kita udah presto buntut sapinya kurang lebih 15 menit. Setelah itu kita masukkan wortelnya, masukkan air kaldu, masukkan kentang. Di sini kalian bisa koreksi rasa, masukkan gula, garam, penyedap rasa, rasa sapi. Masukkan buntut sapi, daun bawang dan seledri. Cocok banget lagi cuaca kayak gini.